Alors, Bezrat Hashem, on continue le Da'at Udvuna, Bezrat Hashem, dans le Perek Mem Zain, Perek, le chapitre 47. Alors, il nous dit le Da'at Udvuna, Katav Rabbeinu Zalha, Bishara Gilgulim. Il ramène maintenant un passage du Sha'ar Gilgulim, dans l'Agdama Kavbed, dans l'introduction 22, Vezel Shono. Ve'atta Echtov, Ve'achtav Echtov Me'ad Be'inyan Onesh. Maintenant, on va expliquer un petit peu, il te dit dans le Sha'ar Gilgulim, on va expliquer un peu la punition des Neshamot, des Reshaim dans ce monde. Chez Midgalgelim ou Baim, Bekama Gilgulim, les Chaper Avonam, qui viennent dans plusieurs Gilgulim pour réparer leurs fautes. Pour réparer leurs fautes des Reshaim. Veda, ki kim'at en adam ba'aret asher yimallet, mi Gilgulim elu. Al-Tarshov, ne pense pas qu'il y a un dans le monde qui peut éviter ces Gilgulim. Veda, ki ne harshaim, ahar mitatam nichnasim bagehinnam, ou mekablim, sham, onsham, ou mitkaper lahem. Et après, ils rentrent au Gehinam, et c'est comme ça qu'ils vont se faire pardonner de leurs fautes. Ou mishpatam, yudbet chodesh. Donc, le jugement des Reshaim dans le Gehinam, c'est 12 mois. C'est 12 mois. Et là maintenant il y a le passouk dans Shmuel. Shmuel B, Shmuel Aleph, Perek Kafhe, passouk Kaftet, Ve'et nefesh oivecha, yekalle'ena, betor kaf akala. Qui a dit ça? Mi amar et ze? Avigail. Avigail, elle a dit ça à David. Ve'enam zochim likanes le Gehinam achar ptiratam le marek. Avonam, Omer Rabbeinu Chaim Vital, Beshem Hari, qu'ils sont tellement graves qu'ils rentrent même pour Gehinam. Kol kach chamour, lo nichnasim le Gehinam, ils rentrent pas. Ils rentrent pas. Gehinam, c'est déjà un srout. Pour se nettoyer, pour arriver au Gan Eden. Eux, ils n'ont même pas le srout d'arriver au Gehinam. C'est kafakela. Omnam nafsham holechet midechi el dechi, begilgulim meshunim. Ad yimarek oncho ktsat. Il te dit par contre, leur nefesh, ils vont, midechi el tari begilgulim meshunim, toutes sortes de gilgulim ils font, parce qu'ils sont même pas rentrés au Gehinam, qui ont de l'ozakou le Gehinam, kol mine gilgulim, ad yimarek oncho ktsat, veyuchal likanes, achar begehinam yudbet chodesh litkaper legamre. Les gilgulim, c'est rien pour apaiser, pour réduire sa faute, sa punition, pour pouvoir rentrer au Gehinam. Vele'elu en zman katsuv, ki lifamim yilchu begilgulim ahem 20 shanim, o 100, o 1000, ça peut être 20 ans, 100 ans, 1000 ans. בספר מנחת יהודה, רוחות מספרות של הרב דוד דפתיה הוא מספר שמה. שהיה אחד שמה נשמה אחת הייתה 100 שנה, 100. Ça peut être jusqu'à 1000 ans, ouais. 20, 100, 1000. והכל תלוי כפי ערך העוונות שעשה בתחילה בעולם הזה. הכל תלוי בזה. Tout dépend de quelle faute, et c'est quoi la grandeur de la faute qu'il a fait dans ce monde. אמנם הצדיקים ותלמידי חכמים אין אור של גיהינם שולטת בהם. Les תלמידי חכמים qui étudient la Torah, le feu du Gehinam ne peut pas les atteindre, ne peut pas les brûler. Kemo Shamru Zal Bechagiga, c'est la Gemara de Chagiga Davtet Vav Amud Bet, dans la page 15, Al Elisha Aher, Ken, Lo Midan, Nedaine, Mazé Nedaine, on ne va pas le juger, on ne peut pas le juger. Ouaya Talmid Chacham, Yefshar Ladonoto, on ne peut pas le juger. Lo Midan, Nedaine, Mishum de Asak Beoraita. On ne peut pas le juger parce qu'il a étudié la Torah. Velachen hem tzrichim litgalgel ba'olam hazeh lemarek ezechet asher lahem. Donc puisqu'on ne peut pas le juger, il doit revenir dans ce olam hazeh pour réparer la faute. Pour réparer la faute qu'ils ont faite. Quand ils étaient dans ce monde. Et donc on ne peut même pas le juger. Ki en adam ba'aretz asher ya'aseh tov velo yecheta. C'est Kohelet, Perek Zain, Pasuk Kaf, c'est Kohelet, il dit il n'y a pas, ça n'existe pas. Ki en Adam Ba'aretz, Asher Ya'aseh Tov, ça n'existe pas.
qu'il est dans ceux qui fait que le bien, il ne fait pas de mal, velo icheta, il ne va pas fauter. Vehine hatzadik achar ptirato min ha'olam hazeh umukhan la'alot bemadrega bema'alot gedolot ba'olam haba aval lo bepa'am achat. Aval hatzadik, quand il va quitter ce monde, il va arriver au olam haba, mais pas en une fois. Ça ne va pas se faire. Ça ne va pas se faire en une fois. Ça prend le temps que ça prend. C'est madrega achar madrega, ça veut dire étape par étape. Omera omnam techef achar ptirato ya'nishuhu. Après qu'il décède, ils vont le punir. Les marek avonot ayoter chamurim asherlo. Commencez d'abord les fautes les plus graves qu'il avait. Ve'az yachnisu b'mchitza achad b'ma'ala. Après, ils vont commencer à le faire monter tranquillement. Première étape. Ou be'agiator aliyato le mechitza yoter eliona, quand il va arriver au moment de monter un niveau encore plus haut. Yahziruhu le'anisho le marek hattaim ayoter kalim min harishonim ve'az ya'ale b'madrega shenit yoter eliona ve'achar kach יחזרו לענישו עוד על דקדוקי מצוות שהם כחוט השערה בסוד וסביביו נסערה מאוד. פסוק בתהילים אומר ואז יעלוהו במחיצתו האמיתית הראויה אליו ולכמה נתבהר מציאות עונשים אלו איך עניינם. On va expliquer après comment il va se faire punir, etc. par rapport avant de rentrer au Guéhinam, etc. Mais maintenant, ce qu'il faut savoir, c'est ça. Première étape, il quitte ce monde, il se fait punir pour les plus grandes avérotes qu'il a. Voilà. Il passe à la première étape, dans la première Mechitza, c'est le premier endroit de Gan Eden où il doit être. Très bien. Deuxième étape, quand il doit monter à un niveau plus haut, il va se faire punir pour des avérotes encore moins graves que les premières. Et après, il va monter à sa deuxième étape où il doit être. Et ainsi de suite. Jusqu'à qu'il arrive aux avérotes les plus petites qu'il avait, et il se fait punir, et là, il va arriver à sa vraie place. Mechitzato amitit, c'est la vraie mechitza, la vraie place qu'il avait, la vraie place qu'il doit avoir dans le Gan Eden. Ça c'est la fin. On va dire que c'est la fin de l'histoire. Et là, il arrive à sa vraie place. Et c'est ça qui dit le pasuk. Vesvivav nis'aram me'od. Mais après, ils vont le mettre dans sa vraie place, etc. Dans le Gan Eden. Veine. Après, il va nous expliquer, il a dit, toutes les sortes de onesh, de punitions qu'il va recevoir. C'est pas le Gehinam, ça. C'est pas le Gehinam, ça. Qu'est-ce qui n'est pas le Gehinam? C'est différentes onashim là qu'il va avoir. Parce qu'il a dit normalement le tzadik il ne va pas dans le Gehinam parce qu'il a étudié beaucoup de Torah. Maintenant il nous dit qu'il a des onashim par degré, je comprends pas. Oui, tu as raison. C'est pas le Gehinam, non. Ouais. Si tu veux, j'ai des exemples. J'ai des exemples si tu veux. Tu veux un exemple le plus récent exemple que je peux penser, c'est pas très vieux, c'est fait quelques années. C'est une histoire qui s'est passée dans la ville de Bétar. Tu connais Bétar, elle est connue. Ça fait quelques années. Il y avait un Dayan, une histoire très bizarre. Et lui-même, il ne comprenait pas pourquoi il est rentré dans ça. Mais bon, il l'a su après. Et voilà qu'il voulait égorger un mouton pour la fête. Et donc, il est parti dans l'endroit pour chercher un mouton, pour l'égorger, etc. Et finalement, il y a un mouton qui se colle à lui. Et il se colle à lui. Il dit, bon, Kaniré, c'est celui-là que je dois acheter pour l'Irvod. Et pour une raison ou une autre, qu'il ne voit même pas, je te résume l'histoire, parce que c'est une longue histoire. Et pour une raison ou une autre, il ne l'égorge pas tout de suite. Il décide de le garder encore quelques mois. Et pendant 6 mois, il a gardé avant de l'égorger. Pendant 6 mois. Et voilà, il a gardé. Et évidemment, qu'est-ce qu'il lui donnait à manger? La nourriture cachère. Par exemple, ce qui restait de Shabbat, il va lui donner. Et ce qui restait des repas, qu'il a fait Birkat Amazon, etc. Donc il lui donnait tout ça. Et tout ça, il lui donnait à manger. Jusqu'à qu'à la fin, finalement, il a fait la shrita. Et Pélé, c'est-à-dire c'était extraordinaire que finalement la shrita, il n'est même pas sorti cachère, quoi. Il n'était même pas cachère.
Baba Kacher, donc. Et voilà, l'histoire, elle est finie. Mais elle n'est pas finie. Parce qu'après, il lui est venu en rêve. C'est une Neshama qui est Mégoula, il lui a dit merci beaucoup. Parce qu'il me manquait une mitzvah par rapport aux aliments, etc. Donc il fallait que je vienne en tant que mouton et que tu me donnes à manger les restes de Shabbat, etc. Donc grâce à ça, j'ai pu faire mon tikkun. Dès que j'ai fini mon tikkun, ça m'a pris 6 mois. Donc voilà, donc tu m'as libéré et maintenant voilà, maintenant ça y est, je peux rentrer parce qu'on voulait me faire passer d'un endroit plus haut et donc il me manquait cette kapara, c'est une kapara tavonot qu'il a eue. Donc dès que j'ai eu cette kapara avec la shrita, etc., le fait que je suis dans un animal, c'est pas évident pour une neshama d'être dans un animal. Donc dès que j'ai eu cette kapara, je suis monté à l'endroit où je devais monter, etc. Et c'est comme ça que j'ai eu mon tikkun. Et merci beaucoup. Voilà. Tu veux un autre exemple? Celui-là, il date, ça fait au moins, celui-là, ça fait quelques années ce que je te dis. C'est une vraie histoire, ça fait quelques années. Maintenant, si tu veux une autre histoire, ça fait 300 ans, au temps du Baal Shem Tov. Et voilà qu'un jour, il passe devant quelqu'un qui était sur un cheval, un très, très, très beau cheval, extraordinaire, etc. Le Baal Shem Tov, il passe, il voit ce qu'il voit, il revient chez le propriétaire du cheval. Il lui dit, dis-moi, est-ce qu'il y a quelqu'un, il s'appelait un tel, il te devait de l'argent? Oui. Et est-ce qu'il est encore vivant? Non, il est niftar. Et donc tu sais qu'il ne va pas te rendre l'argent. Oui, je le sais. Qu'est-ce que je fasse? Il dit non, alors, est-ce que tu as encore le shtar? Tu as encore le contrat qui te doit de l'argent? Lui dit oui. Lui dit alors maintenant, si tu sais qu'il est niftar, il ne va pas te rendre l'argent. Pourquoi le faire souffrir plus qu'il n'en faut? Alors viens, on va prendre le shtar, tu vas lui pardonner, on va déchirer le shtar, et comme ça au moins, tu ne vas pas le faire souffrir dans le monde futur. Au moins il aura la liberté. Il lui a dit, tu as raison, pourquoi je vais le faire souffrir? J'ai pas envie de le faire souffrir, ça marche. Il amène le shtar, il descend du cheval, il va chercher le contrat, il l'amène, il le déchire. Dès qu'ils ont fini de déchirer, le cheval, il meurt. Il était comme un fou, mais il aimait ce cheval, un beau cheval, il le servait et tout. Il dit, mais qu'est-ce qui se passe? Il lui dit, maintenant je vais t'expliquer ce que j'ai vu. Et c'est pour cela que je t'ai dit de faire ce que je t'ai fait. Il dit, cette neshama là qui te devait de l'argent, elle est revenue dans ce cheval. Elle est revenue dans ce cheval pour te servir. En te servant, elle te rendait ton prêt. Et comme tu as accepté de ne pas la faire souffrir, donc je t'ai dit de déchirer le contrat. Dès que tu as déchiré le contrat, tu l'as libéré. Tu l'as libéré de la dette, et donc il a pu rentrer au Gan Eden. Il a pu rentrer au Gan Eden, et voilà, comme ça tu l'as libéré. Voilà 2 exemples pour te dire, c'est des cas de figure où ils ne rentrent pas au Gehinam. Ils viennent le faire d'une manière différente, comme tu l'as bien dit, parce que c'est des Talmidei Chachamim, l'Omdim Torah. Donc, en ou chez le Gehinam, sur les têtes bahem. Le feu du Gehinam, il ne peut pas les atteindre. Hashamon Amshir. Veine Atzadikim Gmurim, que David Amelech alav shalom, ve Daniel alav shalom, utzrechu להתבשר מאיתו יתברך, שיאנוחו בעולם הבא, ולא יצטרכו לעונשים ולגלגולים האלה, כמו שאמר דוד המלך עליו השלום בתהילים כ"ז פרק י"ג, לולא האמנתי לראות בטוב אדוני בארץ חיים, וכתיב אחת שאלתי מאת אדוני אותה אבקש, שבתי בבית אדוני כל ימי חיי, ונתבשר על ידי אביגיל הנביאה באומרה, והייתה נפש אדוני צרורה בצרור החיים. גם דניאל נתבשר בפרק י"ב פסוק י"ג, ואתה לך לקץ ותנוח ותעמוד. ועם כל זה מצינו במדרש הנעלם של הזוהר הקדוש בכתיבת יד, זוהר חדש פרשת לך לך בפסוק במלכים א' פרק ח', על כל הטובה אשר עשה אדוני לדוד עבדו ולישראל עמו, שישב דוד בעולם הבא 7 שנים אחר פטירתו, קודם שהכניסוהו בירושלים של מעלה. גם מצינו בשמואל הנביא
ששקול, השקול כמשה ואהרון, כשאלהו שאול המלך עליו השלום באוב, שאמר למה הרגזתני לעלות אותי, ואמרו רבותינו ז"ל בחגיגה שנתיירא אולי היה יום הדין הגדול, וכנראה שאפילו שכבר עמד לדין בעת פטירתו עדיין יש דינים ועונשים אחרים. גם רבי יוחנן בן זכאי שלא הניח מקרא ומשנה והיה בוכה בעת פטירתו כנזכר במסכת ברכות, ומה יעשו שאר הצדיקים שאינם דומים עליהם, ומכל שכן שאר בני אדם בעוונות הרבים, ואין להעריך במקום שראוי לקצר. On va résumer parce que c'est très important ce qu'on vient de lire. D'abord, pourquoi il a mentionné seulement David et Daniel? Parce que ça, c'est deux personnages dans le Tanakh, ou plus précisément dans le Nach, ok, Teilim, avec le Sefer Daniel dans les Ktuvim. Et là-bas, c'est les deux personnages où Akadosh Baruch Hu a témoigné qu'ils ont plus de Gilgul. Elle l'aime Gilgulim. Lo David velo Daniel. Elle l'aime, ils ont tout réparé. Tout réparé en une vie. Tout réparé. David et Daniel, ils ont réparé tout en une vie. Donc, Akadosh Baruch Hu leur a annoncé. רק רגע, אבל בדורות של פעם היו מדקדקים עם הצדיקים כחוט השערה. נכון. הדורות של היום זה כבר דור אחר. זה עקבתא דמשיחא. כל דבר קטן שאתה עושה. זה כמו תנא. אני חייב להגיד לך הרב, אני הייתי אצל מישהו. הוא אמר לי שהרב אמר, כבוד הרב אמר בזה, שמי שלומד רק גמרא ומשנה, משנה ברורה, אז הוא בעולם העליון, הוא מתגלגל בתור ברווז ששט על המים. וואלה, אני השתגעתי, עד היום אני לא נרגעתי מזה. אני אומר, כאילו, מה זה? כאילו... רגע, לא יודע מאיפה הבאת את זה. ציטטו את הרב, כאילו, ואני אמרתי, מה זה הדדי? לא, רגע, לא. זה כתוב בספר החזיונות של רבנו חיים. בואו נעשה סדר. זה כתוב בספר החזיונות של המרחו, שמי שלמד רק פשט, זה ככה הוא בגן עדן. מי דיבר הגלגול? כן, בגן עדן. זה כתוב בספר החזיונות של רבנו חיים ויטל. אם קשה לאדם לקבל האמת, זה בעיה, מה תעשה? כך כתוב בספר החזיונות, אף אחד לא המציא. זה רבנו חיים ויטל, תלמיד המובהק של האריזל, שהאריזל קיבל מאליהו הנביא, הוא כתב את זה. אז קודם כל, בואו נקבל את הנתונים. אחר כך אפשר לפרש. אבל אין פה תמיהות. אין פה תמיהה על הנתונים. הנתונים הם אמת. אני רוצה לדעת מה המדויק. אז המדויק הוא פשוט. תכף. תן לי רק לגמור עם הקטע הזה, אני מתייחס תכף לשאלה שלך. באמת, שאלת שאלה טובה מאוד, רק לגמור עם זה. Alors, on va finir le résumé. Et donc, ça, c'est les deux personnages de David Amelech et Daniel, qui n'ont pas de Gilgul. Et pourtant, il te dit le Midrash que ça a pris 7 ans dans le Gan Eden pour que David Amelech, il arrive Yerushalayim Eliona. Donc, tu vois que ça a pris du temps. Et quand Shaoul, il a fait monter Be'ov, avec, comme ils appellent ça aujourd'hui, la science. Science, ça veut dire, ça fait monter les Neshamot pour leur parler. Quand Shaoul a fait monter Shmuel, il a eu peur, alors qu'il valait comme Moshe et Aaron ensemble. Et Rabbi Yochanan ben Zakkai lui-même, qu'il a tout étudié la Torah, que tu veux, un grand tzaddik. Au moment de sa mort, il a eu peur. Il a pleuré, je ne sais pas où on va m'emmener en haut. C'est-à-dire que tu vois que même à tout ça, qu'ils ont reçu, David et Daniel, ils ont reçu la certitude qu'ils vont aller au Gan Eden. Rabban Yochanan ben Zakkai, Tzaddik Gamour, il va aller au Gan Eden. Et pourtant, regarde tout ce qui passe. Pour te dire que la gravité des choses, comment c'est très très medoukdak, medakdekim, bekichut ha-se'ara avec les tzaddikim, etc. Donc il te dit même à cela, c'est pour ça que ça va par étapes. אז קודם כל מה שאנחנו אומרים פה זה הולך לפי שלבים. יפה. עכשיו, maintenant ce qui reste à voir, et c'est ça maintenant sa question à lui, c'est ça que je veux expliquer, je vais juste expliquer, je vais lui traduire parce qu'il ne comprend pas le français. Donc, ce que je veux lui expliquer, c'est la chose suivante, c'est que ça marche par étapes. C'est-à-dire, c'est possible qu'aujourd'hui on est venu
pour réparer on va dire par exemple, pour réparer, quelqu'un il n'a pas étudié la halakha, il est venu réparer ça. Il est revenu pour réparer le pshat qu'il n'a pas étudié, ou le remez, ou le drash, ou le sod. C'est-à-dire aujourd'hui c'est un peu différent. On n'est pas au niveau des tzadikim, c'est vrai, pas du tout. Mais on est venu réparer. Donc ça veut dire que quoi? On doit réparer le mieux possible comme on peut, ce qu'on doit réparer. Ok? Et maintenant, ce Inyan de Zohar HaKadosh, c'est écrit Meforach que Eliyahu Navi, il dit à Rabbi Shimon Bar Yochai, Kol Achibur Ada le Dara Batra, tout ce que tu fais maintenant, c'est pour la génération à venir. C'est-à-dire que tout le monde est d'accord que Iveta de Meshira, c'est la Torah qu'on doit étudier, qu'on le veuille ou pas, et c'est ce qu'il nous dit Rabbeinu Chaim Vital. Alors maintenant, je vais traduire en hébreu parce qu'il ne comprend pas le français. Azani Targem Lecha Ma Shamarti Lahem, כי התייחסתי לשאלה שלך, היא שאלה טובה ביותר, טובה מאוד. לכן בוא נעשה סדר. נכון שבזמנם כחוט השערה היו מדקדקים עם הצדיקים, כי הם היו בדרגה, יפה. עכשיו, זה הולך ופוחת, הכוונה יורדים דרגה, יפה מאוד. זאת אומרת שכל אדם צריך לעשות לפי דרגתו, לפי מה שהוא בא לתקן. אז יכול להיות שאדם בא לתקן, ללמוד רק גמרא. אז הנה חינם, מצוין, זה מה שחסר לו. זה מה שאמרנו, לא יותר מזה. עכשיו, לגבי האווזים, מה שאמרת, זה כתוב בספר החזיונות של רבנו חיים ויטל. ככה הם נראים, אין מה לעשות. יש אדם מדובר שהוא לא עשה יותר. אתה מדבר שהוא בא לפה, מתקן רק הלכה. אז יפה, תתקן הלכה, אחרי 120, שלום וברכה, הכל בסדר. כי שאר הדברים הוא עשה. שאר הדברים הוא עשה, הסוד הוא עשה, הכל הוא עשה. היה חסר לו רק את זה. הנה חינמי, זה מה שכתוב. לכן היום אדם בא רק לתקן מה שנשאר לו לתקן. מה שאמרנו בספר חזיונות שאדם לא עשה, לא עשה, הוא עשה רק את זה. זה מה שאמרתי, זה מה שאמרתי. אז לפעמים ככה זה, גם בגמרא. אתה לא מתכחש לזוהר ולכל החכמים. אז זהו, זה מה שכתוב. אין דבר כזה. תדע לך, גם בגמרא, ששתי אמוראים באותו שיעור, כל אחד אמר משהו אחר מהרב. ככה זה, כי כל אחד יתפוס לפי שורש נשמתו. אז הכל בסדר, הכל בסדר, כי איך שהוא יתפוס, זה מה שהוא צריך לתקן. עכשיו נרקדתי. ודאי. c'est ça que je lui ai dit. C'est exactement ce que je lui ai dit. הדבר האחרון שאמרתי להם, שעניין הזוהר והקבלה, למה אנחנו לא צריכים להיות ממש בדרגה של פעם? כי פשוט זה אליהו הנביא אמר לרבי שמעון, שחיבור הדר יהיה לדרה בתראה. שהחיבור שלך הוא ישמש לדור האחרון. זאת אומרת, הדור האחרון באמת כולם שייכים. זה אליהו יעיד לרבי שמעון. לכן הכל בסדר, אל תדע. איך שאדם מבין, תדע לך. אני רוצה לגלות לך סוד. איך שאדם מבין, אפילו שאני אמרתי אחרת, אבל איך שאדם מבין, זה לשורש נשמרתו וזה בסדר. וזה בסדר, כי זה מה שהוא צריך להבין. C'est fort. Parce que, par exemple, j'ai dit quelque chose, il m'a dit, ouais, mais on a dit en ton nom. Mais bon, il l'a dit différemment. Je lui ai dit, mais sache une chose, c'est un secret que je te donne. C'est que la façon que tu comprends, même si j'ai dit différemment, c'est de la façon que Mishamim, tu dois comprendre parce que c'est ça ton tikkun. Alors c'est בסדר, ça marche. Tu as compris? Donc c'est très bien comme ça. Tu comprends comme tu dois comprendre parce que c'est ça ton tikkun. אתה מבין איך שצריך להבין, אפילו שאמרתי אחרת, אבל אתה מבין איך שצריך להבין, כי זה התיקון שלך. אז זה חסד השם, ברוך השם. אני אומר, ברוך השם שהוא הבין ככה, למה? כי התיקון שלו זה לתקן את המקום ההוא, לכן הוא הבין ככה. אם אתה רוצה דוגמה, אם אתה רוצה... זה התמימות מהפשטות. בדיוק. Si je veux un exemple extraordinaire, c'est les parachiotes qu'on est en train de passer maintenant en ce moment. On est en train de passer des parachiotes extraordinaires avec Yosef, etc. Et au Rachaim Akadosh, j'ai dit, je comprends pas. Ah, arrête, il y a plein de simanim, il y a plein de signes que c'est Yosef. Comment personne n'a reconnu Yosef? C'est pas possible. Dis-moi la barbe, pas la barbe. Pas un masque, que tu veux. Il y a trop de simanim. Le Midrash, il ramène des dizaines de simanim. Même à un certain moment, quand Ménaché, il a fait quelque chose, et Yehuda, il a dit, pas possible, c'est Mibet Abba, ça. Mibet Abba, c'est quelqu'un de chez nous, ça, c'est pas possible. Les a mis assis dans l'ordre dans la table. Non, sort dans la table, mais quand? Il y a plein de simanim. Quand il a vu, mais il a vu plein. Alors comment ils n'ont pas reconnu? הבאתי מה תבין מה שאמרתי מקודם, שכל אחד מבין מה שצריך להבין,
אור החיים הקדוש שואל, איך? כמה, כל הפרשות שעוברים עכשיו, כמה סימנים היה ולא הכירו את יוסף? זה חשוד, זה לא יכול להיות. Tu as compris, c'est obligé qu'ils le reconnaissent. Qu'est-ce qu'il dit au Rahim Akadosh? Ils se sont mis dans la tête, dans un sens, c'était fermé pour eux. Cette compréhension de dire c'est Yosef, elle était fermée. Pourquoi? Pourquoi c'était fermé? Parce que si c'est Yosef, tout ce qu'ils ont fait, ça vaut rien. Tout ce qu'ils ont, ils se sont trompés. Donc, comme le fait de dévoiler aujourd'hui, le fait de dévoiler aujourd'hui que se trouve devant eux Yosef, s'ils le dévoilent aujourd'hui, ça veut dire que tout ce qu'ils ont fait et tout ce qu'ils ont procédé, etc., c'était une erreur. Donc, cette compréhension, ils l'ont fermée. Dans la tata karas, dans le subconscient, c'était fermé. Donc, ils pouvaient penser à tout sauf à ça. Azma tchouva, אומר אוריים הקדוש, כיוון שאם עכשיו יגלו ויודו שזה יוסף, אז כל מה שהם עשו זה טעות גמור. אז לכן בתת ההכרה הם סגרו את האפשרות הזו, לומר שיוסף עומד לפניהם, והם השתחוו לו. כן, והם השתחוו לו. זה לא יכול להיות. לכן זה סגרו. זה מה שאמרתי מקודם. זאת אומרת, לפעמים אדם סוגר, וזה משמיים. זה משמיים. ואז הוא מבין מה שהוא צריך להבין. Donc des fois l'homme il se ferme la compréhension parce que ça c'est tout ça Mishamaim. Parce que Mishamaim on veut qu'il comprenne ce qu'il doit comprendre. C'est ça l'idée. Et on doit voir ce qu'il doit voir, pas autre chose. Exact. Il a vu exact. Il ne peut pas voir le reste. Exact. Il y a qui voit le reste. Alors on continue. וכבר, מה? אם הבן אדם נגיד לומד ראשית חוכמה, כן. נגיד קיצור ראשית חוכמה, כן. אז הוא יוצא ידי כאילו החלק הזה של הסוד? כן ולא. Il demande s'il étudie un גריש כן, כי הוא מסתת הרבה פעמים את הזוהר וזה. אז מבחינה זו כן. אבל לא, כי הוא לא לומד במקור. ובמקור יש עוד קטעים שהוא לא לומד, ואולי שורש נשמתו זה ללמוד השאר הדברים, שהם לא כתובים שם. איך הוא יודע מה שורש נשמתו? לכן על ידי... יפה, אז על ידי המקורות, על ידי התורה. על ידי התורה, הבנת? זה קיצורי דרך, זה נקרא. הבנת? הנה חנמה, אם זה משהו מסוס ליבו והוא נהנה מזה, ואז יכול להיות שמשמיים זה מספיק. הבנת? כן, אני מבין. זהו, זה תלוי. לכן כתוב, אדם לומד אל איפה שליבו חפץ. Tu as compris? C'est-à-dire que l'homme il va l'étudier, là son cœur va le diriger. אז ליבו חפץ והוא מסוס חייו והוא לומד טוב, אז זה תיקון שלו, ככה זה, זה לא צריך להתבלבל בזה. אני אומר דבר אחד שאדם לא יתבלבל, זהו. אל תשכח מה שאמר, c'est très fort ce qu'il a dit בן איש חי, שהרב סלמן אליהו, c'est le père de רב מרדכי, האבא של הרב מרדכי אליהו. כן, הוא כתב פירוש על כל העץ חיים. כן, כי רב שלמה קוראים לו. אז הוא הלך לבן איש חי, כבוד הרב, אצל מי אני לומד? הרב אליהו, לא הרב מוצא. לא, רב סלמן אליהו, הוא האבא של הרב מרדכי אליהו. אוקיי? donc, il est parti של בן איש חי, chez qui je vais étudier en Israël. הוא רצה לעזוב את בגדד, הוא עשה סיום עץ חיים, הבן איש חי הגיע. זה היה פלא פלאות. לבן איש חי venu à son סיום עץ חיים. כן, כתוב שם סיפור שלם, שהוא שילם למישהו, הוא היה ממשפחה עשירה, הרב סלמן אליהו. אז הוא שילם לשמש של הבן איש חי כדי שיביא אותו וכולי. סיפור שלהם, il a payé le שמש pour qu'il vienne. אז הוא הגיע. אתה יודע מה זה? בשביל הבן איש חי להגיע לסיום עץ חיים, כאילו מה קרה? מה אתה בכלל? מה הוא צריך להגיע לסיום שלך? אבל הוא הגיע. והוא נהנה. הבן איש חי נהנה. הבן איש חי était content du סיום de רב סלמן אליהו. Donc הוא רצה לעזוב את בגדד, il veut quitter בגדד. Donc il va chez Ben Ishraï, chez qui je vais étudier. הולך לבן איש חי, אומר לו, תשמע, אצל מי אני אלמד? בן איש חי אמר לו, קל מאוד, בוא, לוקח לו נער שלום, פותח לו דף פלוני, דף אלמוני, אתה תשאל אותו שאלה זו, אם הוא ידע לענות, תלמד ממנו. Il lui dit, ok, tu vas lui poser telle question et telle question dans le rachat. S'il sait répondre, tu vas étudier de chez lui. אבל אם אתה רואה שהוא מבולבל, אז תגיד לו ככה. אם אתה מבולבל, למה תבלבל אותי? Mais si tu vois qu'il a la tête embrouillée, lui dis, si tu as la tête embrouillée, pourquoi tu vas m'embrouiller à moi aussi?
laisse-moi tranquille, je ne vais pas étudier chez toi. בקיצור, הוא אומר לו, אל תבלבל לי את המוח. אל תבלבל את בדיוק. זאת אומרת, אסור לאדם להיות מבולבל. זה התורה לא אמרה. זה לא כתוב בשום מקום, לא בתנ"ך, לא בירושלמי, לא בבבלי, לא במדרשים, לא בשום מקום. אבל יש מקום Il n'y a aucun endroit où c'est permis d'être embrouillé. On n'a pas le droit d'être embrouillé, on a une Torah claire et nette. יש לנו תורה ברורה. כבוד הרב, יש מקומות שהבן אדם יש לו ברן, הוא מרגיש את הברן שם. בסדר, זה טוב, זה טוב. אז זה שורש נשמע טוב, מה יש בזה? שיבוא, הנה בדיוק היה לי שיחה ארוכה עם מישהו היום, il y a une très grande discussion aujourd'hui avec quelqu'un, זה בדיוק מה שדיברנו כל השיחה אמרתי לו את זה. מה אתה חי את החברה? אתה חייב לגלות ולהוציא את הפנימיות שלך. זהו. מה, אתה מנסה לדמות למישהו? שום דבר. אתה לא רוצים שתיים אותו דבר, תדע לך. On n'a pas besoin d'une copie. Tu veux ressembler à qui? Tu veux copier qui? Alors laisse tomber. Tu dois développer ton intérieur à toi. te demande d'être שלמה שוקרון. אנחנו מבקשים דורון בניה, נכון? מבקשים חיים פפגורס. רוצים שמעון קורקוס. רוצים את טוביה. משה מזרחי. לא, טוביה כהן, השכן שלנו, שעושה ברכת כהנים. בן שלמה. הצדיק. יש עוד סימן. וגבריאל פיטוסי. זה מה שרוצים. כל אחד רוצים שיהיה מה שהוא באמת, ולהוציא את הפנימיות. On doit sortir notre intérieur. אתה צריך לגלות, וזה העבודה שלך. אז אם יש משהו שמחמם לך את הלב, ושם אתה מוצא נחת רוח, בלימוד, בתורה, במצוות מעשים טובים, אז ינחם אמן. אתה לא רואה יש אדם עושה מצוות יותר משאר הדברים. למה? מה קרה? Il y en a qui font des mitzvot plus que d'autres. Pourquoi? למה? בן אדם לא יכול לשקר את עצמו. בסדר, בוא, אל תיכנס איתי לפרטים עכשיו. זה דקדוקי עניות עכשיו. זה לא הזמן ולא המקום. זה כבר בדברים פרטיים. אני מדבר, שאומרים, תן לחכם ויחכם עוד. דון הוא חכם, et tu vois, il va développer tout seul. אז זה מה שהוא אומר. וכבר כמה פעמים הייתי עם מורי ז"ל, הולך בשדה, והיה אומר לי, tu vois, mon אומר, regarde ce qu'il dit maintenant, il lui dit, j'étais avec mon maître, le Harizal, je vais aller au Sadeh, regarde ce qu'il m'a dit. הנה איש אחד הנקרא בשם כך, והוא צדיק ותלמיד חכם, ולסיבת עוון אחד, פלוני שעשה בחייו, הוא עתה מתגלגל תוך אבן זה, או צומח זה, וכיוצא בו. כך הוא אומר לי בדרך. On allait dans la route, dans le champ, il dit, regarde, tu connais tel sadique, tu te rappelles? Voilà, il est là maintenant dans cette pierre. Et tel sadique, tu te rappelles, il est maintenant dans cette plante. Et tel sadique, il est là. למה? כי אין אור של גיהינם שולטת בהם, כי הם תלמידי חכמים, אז צריך עכשיו עונשים אחרים. Parce que le feu du גיהינם ne peut pas les atteindre. C'est des תלמידי חכמים. Donc il leur faut d'autres possibilités de punition. צריך להענישה בצורה אחרת. וכמו שהתבאר לכמנו מעולם, לא הכיר בו מורי ז"ל, והיינו חוקרים אחר הנפטר, ההוא מצאנו דבריו כנים ואמיתיים, ואין להעריר בדברים אלו כי לא יחילם ספר. Il dit, attends, mais mon rave, il ne le connaissait pas, cette personne est mort par exemple, ça fait 50 ans. Alors Harizal, il n'avait pas 50 ans. Harizal, לא היה לו בן 50. האדם הזה נפטר לפני 50 שנה. Harizal היה בקושי 37. אלא מה? אתה רואה שהוא ראה הכל. Il voyait tout. ולפעמים היה מסתכל מרחוק 500 אמה. מה זה 500 אמה? 250 מטר. בקבר אחד שבין 20,000 גברים אחרים. 20,000 גברים, הוא מסתכל 250 mètres. Il voyait 2000, 20, non, comme il a dit 20,000, 20 000 tombes. Et lui, il voyait à 250 mètres de loin, devant 20 000 tombes. והיה רואה נפש המת הנקבר שם עומד על הקבר ההוא. Il voyait le nefesh du mort debout sur le kever. Il le voyait.
ירד בתור נשמה מיוחדת או שהוא... ודאי, תסתכל בהקדמה של זה הקדמה של שאר הקדמות, אבל זה מובא גם בהקדמה של העץ חיים. Dans l'introduction là-bas, on l'a fait cette introduction. L'introduction du עץ חיים, שם תראה מה זה. שיחת אילנות, הוא יודע, שיחת עופות, שיחת הנר מדברת. הנר בשביל שמה שאתה מדליק. הכל הוא יודע, הכל. פרצוף, כן. אתה אוהב בעיות עם הזמרה, הוא אמר לה, שתי תנאים לבוא, למה יש בעיה, המחלוקת שניהם? נכון. הם באים בשביל להסביר למה הבעיה שלהם. נכון, il avait tout, il voyait tout. הוא ראה את הכל. והיה רואה נפש עמד הנקבר, שם עומד על הקבר ההוא, והיה אומר לנו, הקבר ההוא קבור פה איש פלוני ושמו פלוני, ומענישים אותו עונש פלוני על עוון פלוני. הכל. Il s'appelle comme ça, et on le punit avec telle punition. קוראים לו ככה, ואנחנו מענישים אותו ככה. והיינו חוקרים על האיש ההוא, מצאנו דבריו אמיתיים, וכאלה רבות וגדולות לא יחילם רעיון. זה דברים שכאילו הבן אדם לא עשה. כשהוא מתחיל לדבר על האריזל, אתה מקבל צמח מורת. וזה עוד כלום. משהו כל הרשימה שעשה, אתה זוכר, בהקדמה עשינו את זה. כל הרשימה. Il avait toute une liste de choses qui faisait le אריזל. אבל אני זה מפחיד אותי הדברים. טוב, אל תיכנס עכשיו לדברים פרטיים עכשיו. אמרתי לך, עכשיו זה כללי כדי שתבין את הרעיון. אחרי זה נעשה חברותה, בלי נדר, נעשה חברותה, שיעור פרטי. בסדר? זה דברים פרטיים בשיעור פרטי. אז בוא נמשיך. אני אחטוף, מה זאת אומרת? מה זה? בלי נדר או בסייעתא דשמיא? בלי נדר וסייעתא דשמיא. קראת עליו מחזיר. כן. הוא היה אצלי בסעודה. כל פעם הוא בא אצלי לסעודה, ברוך השם, מזכה אותנו. ואני אומר לו, הרב בן עזרא אמר, תיזהר תהיה ברווז. כן, נכון, הוא אמר לי את זה עכשיו. אמרתי לו, אל תהיה ברווז, שלא תעשה גגה בזה. בגן עדן העליון, נכון? אז באת מאוחר, כבר פתחנו את כל הסוגיה. כן. אמר לי את זה, סידרנו את זה, אמרתי לו איפה זה כתוב, הכל. זה בספר החזיונות, הוא אומר את זה מפורש. אז בואו נמשיך. ונחזור על הדרוש שלנו. כי הנה אחר פטירת האדם נפרעים ממנו על חטאיו. קודם שהכניסוהו בגיהינם. בהרבה מציאויות של עונש. וכולם נקראים גלגולים. זה לפני הגיהינם. Avant le Gehinam, il doit prendre toute la punition qu'il doit prendre. Et ça, ça va s'appeler גלגולים. רוצה לומר, כי יתגלגל או בדומם או בצד. עכשיו אני רואה שזה קצת עדיף שלא נעצור באמצע, אז נחזור על זה בעזרת השם. כן, זה לעזור. כן, בעזרת השם נחזור שיעור הבא על זה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.